Mi nombre es Diana Escobar y voy a estar hablando brevemente sobre la historia de José. Érase una vez un señor que se llamaba José. Su pelo era de color castaño y sus ojos eran de color marrón. Iba vestido de camisa blanca y pantalón negro. Le gustaba mucho predicar a los vecinos. Había nacido en la ciudad de Belén. Era un lugar hermoso donde nació Jesús. De pronto un día algo malo sucedió y la gente ya no le recibía en sus hogares y por temor, por ese motivo, partió a una ciudad muy lejana llamada Jerusalén para predicar nuevamente a los feligreses. Se le ocurrió una gran idea a José, a construir una capilla con la ayuda de sus amigos Pedro, Elías, Simón y juntos con ellos un burrito que le acompañaba en todas partes. Logró solucionar el problema y todos juntos celebraron su éxito. Todos los feligreses les recibieron felices en sus hogares con cena y baile. Che cheréra Laura Zelada ha ko árape amombe'umíta peẽme peteĩ moñe'ẽrã mbykymi. Ko moñe'ẽrã héra José. Peteĩ árape oime karai hérava José, iñakãrague pytãhũmi ha hesa pytãhũgue, oipurúva kamisa morotĩ ha kasõ hũva. Ha'e omoñe'ẽ hóga ykeregua kuérape. Ha'e osẽva'ekue tavaguasu Beléngui, tenda iporãitereíva osẽhaguépe Ñandejára. Pya'e peteĩ árape ojehu peteĩ mba'e vai. Yvypóra nohendusevéi ñemoñe'ẽ, nomog̃uahẽsevéi avave hógape kyhyjégui. Upévare peteĩ ára táva opytáva mombyry hérava Jerusalén oñemoñe'ẽ hag̃ua jevy'akuérape. José ojapo hag̃ua peteĩ tupão opytyvõgui chupe Pedro, Elías, Simón ha peteĩ mburika'i upéicha omog̃uahẽ hu'ãme opañuãi ha péicha oñondivepa oikopa tovypápe ha omog̃uahẽ jey chupekuéra vy'a pópe. Upe ára guive hóga ykére.